0966-203-0034, 0966-203-0034, 0969-088-5548. Good morning, Tabi, sa mga kababayan niya to dyan sa probinsya Canal Bay. Anong ngunyan na petsa, Tabi, June? Petsa 25 na ngunyan. Petsa 25 na mga tugang kang bulanin na Agosto. Sabi ni Sir Tony Reyes, wow, Netherlands. Natabusing, natabusing, pag naatab, agagari ka, pag nasa abroad, pag ako nasa abroad yun, naatab ako talaga. Ano? Okay lang yan. Medyo malain pa, Junior. Medyo malain pa eh. Okay na yan. Naatab ngayon. Good morning, Tabi, Sir Tony Reyes. Marinaga sa imo. Bueno. Haramon ta mga tugangan mga buena manong bareta. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya ang report kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, go ahead. So, BP, marinaga sa mga paratabay. Buena mano niya itong istorya. Nagkaigwanan na formal na kororon kasod digdi sa munisipyo kan na ginubatan, pinanginotan ni Mayor Gemma Onghoko kasabay ang mga line agencies, AFP, PNP, Coast Guard, BFP, asin iba pa, kung saan arog kan mga nainot na taon, may military parade. Ini masarabay sa September 2 na General Simeon Oladay ika-161 birth anniversary celebration. Lehitimong general, ultimong nagsurrender sa mga Amerikano durante kan giyera kan mga panahon ta BBP. Digdi sa Albay, deklaradong official non-working holiday. Basado kay Mayor Onghoko, haros unpattern kan aktibidad, desayman sa nakan mga nakaagi, primerong kabdang banal na misa, susundan kan wreath laying sa mismong monumento kay ni, susundan kan seremonya asin ultimong kabdang tabi iyuan parada. Minaluwas ready na kabos sa nagraraning selebrasyon pagkomemorar sa provincial location kung saan ang host kada taon iyo ang LGU ginubatan. Presente natural imbitaran ang mga provincial government officials, mga directors ni iba-ibang ahensyas ng gobyerno, mantang may paabong na informasyon si Mayor Onghoko, tibad may mag-abot databing senador, pero bako pa man klaro, kaya day pa man niya pigunan kung si Isay anong pangaran kan posibleng senador na mag-abot sa September 2. Iyan ta BBP ang sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, basta radyo asin metal detector hanapon sana PYC Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa kinamugtagan po ni Karen Ala. Karen, good morning Karen. Kamin Karen, kumusta na dyan? Karen, nawawala 15 mga tugang makalipas ang alas 5 nin pagkaaga. Text mo na ha sa 0969-088-5548, 0966-203-0034 para po sa mga birthday greetings ngunya na pagkaaga at saka sa satuya na mga amigo. Matang-matana mga tugang si Matana po, si amigong Leonito Gaviria, maray na agad tabi bossing Leonito Gaviria, mano maray na agad tabi sa mo ha. Okay na si Karen tabi John. Karen, good morning Karen. Yes, good morning Vitalry. Tigadalan na ngunyan kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang dagdag budget para sa sektor kan mga kabataan sa paagi kan mga sanggunian kabataan o SK digdi sa syudad kan Legazpi.
Sigun kay Mayor Hisham Ismail Canligaspi, tigna na umaninda na sa simanang ini makapagsumitir ang Local Youth Development Office ng siyudad sa initial na budget deliberation kan magiging propos ng pondo kan opisina para sa sunod na taon. Tangani na matansya ang pondong pwedeng makahitno sa pagtabang sa mga kaubinesan sa mga komunidad. Liminaw bitin ni Mayor Ismail na ining inisyatibo na madagdagan ang pondo kan nasabing opisina, iyo tanganing masuportaran, bantang mainganyar pa ang mga SK digdi sa Legazpi na makapagproducer lamang si mga tultol, matanos, asin kapati-pakinabang na mga programa budak proyekto para sa mga kabataan sa indang komunidad, bako sa na puro paliga o kung ano pa. Yan ang report, Karen Ala, Distributor. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Mga tugang 17 makalipas ang alas 5 in morning. Good morning kay amigong Jeril Aranya. Amigong Jeril, maray na agad tabi sa imo. Good morning da tabi sa Nebreha family. Pig pakisuyo ko po sa imong public service. All over yan. Good morning. Sabi ni Jeril, may yan bago sa report na Angel. Pipaaram tabi sa gabos na binawian na po nin buhay kan Agosto 18, 2026 si Miguel Musa Nebreha. Nakaburol po sa indang residensya sa Barangay 33 PNR Piñaranda ang lubong po sa Kamalig Cemetery Wednesday, Agosto 26, 2026 after 1 p.m. Namas dyan po sa St. Raphael Archangel Parish, Legazpi City. Yan yan po ang forwarded sa kuya. Mga tugang na obituary ngunya na aga ni Jerel Aranya Tabi. Good morning amigo. Bueno, nasa linya man ang dagdag na report. The morning, Henry M. Nasa linya po si Angel Mustasa. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga parantabay sa mga dumang kapang barata. Sunod doon, nilatan sa mga route structure basta duman sa aprobadong ordinansa sa syudad taon 2019. Iniyan pa nga po ng VP Henry ni Land Transportation, Franchising and Regulatory Board People, Regional Director Joel Deseo. Kasunod naman kan huroron manangod sa mga issue ng mga ruta sa mga public utility of jeepney as in UP Express. Sigun kay Deseo VP Henry kung ano man ang mga probisyon na nakapalaman sa nasabing ordinansya ay yun na masterbing Biblia sa implementasyon ng man ibang polisiya. Alagad sinabi ni Deseo na kung may mga mahiling na pangaikon na amyendaran ang nagkaparang probisyon digdi sa day naman na babagay o responsive sa presenteng sitwasyon sa syudad. Ipigtat ang kwento ni VP Henry kan LTFRB sa lokal na gobyerno Legazpi partikular na sa sanggunian panglungsod. Ini VP Henry ang mga dugang po informasyon hali sa luwas, halusuloy akal PYZ and Pahinga sa Barangay Oros at Legazpi City, Angel Mustaza, District. Salamat Angel sa report. Mientras tanto, mga tugang 20 makalipas ang alas 5 nin pag-aaga. Good morning nga pala sa mga parantabay tang empleyado kan Kapitolyo kan Albay. Pasensya na po. May namit-bitin ako kasahapon yun. Nalay nga bang gusto pangaran? Dapat talaga. Igo akong kapot-kapot po may napapel, bulpin na pangsurat. Basta may parantabay ako dyan sa Kapitolyo na magagom. So, babayi ang empleyado, so lalaki, tabi ang nakauron may kasuhapo, nakaurong kasuhapo. Henry M. Good morning, tabi. Alas 5 pa sa nangyayari. Bukas na ang radyo. Bueno, nasa linya mga tugang si Pading Alarmario sa dagdag na bareta. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Kumusta dyan? Salamat, Pade. Good morning. Piglalao man na tutukaron giraray. Hunyan kan sanggunian palunsod kan Legazpi. O sa mga masunod na sesyon, an manungod sa pigbubusol na ordinansa, nabawalon ang mga mariboko na motorsiklo sa barangay, lalo kung banggi. Dahil yan sa suwestyon ni City Councilor Attorney Butch Lucila, na planchaon giraray ang ordinansa dahil gari magkakaproblema pag-abot sa implementasyon. Igbubusol ang ordinansa ni City Councilor Charlton Lahara. Sigon kay City Councilor Lucila,
paano ang implementasyon kaini sa lalo na sa mga halarayong barangay na ang barangay tanod o barangay official dahil manin gamit na masukol kan noise pollution o noise emission detector. Paano masukol ang noise level na dapat trabaho man ini kan DNR o ENRO sa LGU. Ang mga bawal na modified mufflers, LTO man kaipuhan na ang madeterminar kaini o police. Sa maling sabi, dahil technical know-how, ang barangay official asin tanod sa mga bagay na ini. Kaya problema talaga pag-abot sa implementasyon. Kaya question ni City Councilor Lucila na siguraduhon mo na ang koordinasyon sa mga ahensya ng gobyerno, pati na LGU, para siguraduhon na pag natapos o na-aprobaran ang ordinansang ini, sigurado man ang implementasyon dahil maging sayang pag-abot sa mga barangay na iyon nagreklamo, manungod sa mga marimboko na tambutso na pigigibo ka nagkakapiraman na pasaway sa barangay. Ikabaga dyan sa daraga ki ordinansang unya na existing. Di ko aram kung pinano ito paringal. May konsinday. Di ko aram kung pinano ito ang ordinansang ito. Baka pwedeng mailing din data. Pakwak man sana yan. Mga template, patro template man sana pag-ibok ang ordinansa. Di ba? Pwede man, no? Diba? Anyway, aram naman yan ni City Councilor Lahara bilang proponent kan ordinansa. Ang importante, sabi ni City Councilor Tony Lucila, maplantsa. Iyan. Oho. Iyan, tabi pa rin ang napongkaras kan informasyon. Hindi sa luwas, alarmaryo, DCGB. Basta Morning, Henry M. Salamat, Tabi Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang, alas 5:24 na. Makaskaso ng oras. Adi, sandali lang tayo lingontada mo na. So sa tuyang mga greetings in the morning na ano ini, sandali. Ay nang ay nako. Tabukusan ko muna sa kuyang ilingontan muna sa tuyang mga social media viewers and listeners sa tuya tabi na programa. Good morning kay Josephine Belien Rodriguez, Marivic Bernal. Good morning daw Josiel Binaya Lonceras. Good morning. At saka good morning listening always ngaya to DCGB si Shirley Antiquiera Bulaños. Sabi man ni Romeo Empig Jr., good morning Tabi, watching from Quezon City. Maray na aga po Yan po sa mga taga Quezon City, buda si Ramon Convencido. Yan Ramon Convencido. Convencido. Good morning Tabi amigo. Ang satuya tabi na mga ang satuya tabi na mga nakatutok mo niya na pagkaaga. Happy birthday, happy birthday. Sabi kan texter ta, mas lalong nagdakol ang maribok na tambutso. Happy Pati tricycle, iyo man drawing man sana. Ay, nako. Sige daw, ta. Tawad, apudang ko daw si Councilor, Ian Makasi na gano. Tungkol digdi sa ini na sa ordinansang ini. Baka kaya day man kinag-implementer o baka day man kinagdadakop. Ako talaga sa totoo lang, pasensya na po kamo sa mga may mga motor dyan na may mga modified muffler. Medyo na nakikikinga nagpamin sa pag mina-overtake yan sa auto. Kung bako dyan, mariparo muna sana nakuhaan mariparo muna sana na bigla na sana minaharurot yan sa palibot mo paminsan. Minabangay nako nga niya ko sa ini. Mas maray na nagairingat po kita pag-abot mga tugang sa pagmumotor. Importante tabi ang buhay mga tugang nintawo. Okay, good morning Tabi sir. Happy birthday to Kuya Ramil
Digdi po kami sa Bugtong, Legazpi City. Ay, walang pangalan. So, nagpaabot kay greetings. It's all the best. Walang pangalan. At saka, good morning daw ka. Ay, nag-message pa lang si Sir Tony Reyes. Happy, happy. Sa Tuya Tabi na messenger. Okay, sige. Ito pa, good morning Tabi. Totoo Tabi anhin ang mga muffler nga ni. Digdi sa Samuya. Grabe, mga makusugon ang harurot. Didi sa may partikan barangay Bangkiruhan. Nata daw iyan tagusunin na kiarong ka na maribok ang sa indang tambutso. Good morning sir. Dapat isabay gayod ang pinagmodified man na mapler nin mga kotse. Tama kusugon man paminsan ang ragubnob lalo na pag ang kotse pinagpapakaskas ang dalagan. Iyo man talaga. Iyo igaman kaya ni na sa mga auto igaman tabi sindaki modified muffler. Good morning. Ang problema kaan mananggat ta dapat masukol so decibels tabi kang kusog kunda baka magkausa ki argumento yan. Pero mas maray na may common sense man ko ta pag nadangog na makusog kunda ko po na kayto ang aram ko kan utos sa so uyang mga nabuyong so ngaya anti-driving ordinance drunk driving ordinance ang gigibok ito kang pulis dapat magandyan igwa kan utong so pamparong kiangaw ano nga nang arang kayo so pang pigbugtak sa ngimot maangaw ka duman yatawara man ka ito kaya paminsan ang gigibok kang pulis kan mga panahon nga daw ngaya angaw daw pipabuga sampangan kang pulis para maparong kung nakainom pero ito baga na-resolveran ito na pag nag-drive kang buyong nakainom ka buda pipalakaw iyan dyan sa street na linya kan tinampo pag di mo napalakaw iyan pag di mo nalakaw iyan sa street na linya kan tinampo igwa tabi ki problema ito Henry bako man sa na motor an makusog ang tambot so pati mga jeepney o pati palan nga ni mga jeepney di ba tabi iyo palan iyan ang ang problema iyo ang natry paro kay sa mga private car bagay yan ng mga kutse ang jeep pala ang jeep dai ko masyadong nakuha na dai ko masyadong na monitor also iko feedback may kinaraman po diyan ha mientras tanto sabi ni Sir Tony Reyes breath analyzer ito totoo kaya tagawa kang manual okay ki digital na breath analyzer pag inangawan mo ito mapaparong kon gura no level ang level of alcohol sa lawas mo. Ngunyan, mga tugang, nya kundi keto, ang gigibok ang pulis, ang awi daw ngaya ko. Piparong ninda, mga tugang anangaw, hinangos. Good morning, Tabi sir. Nagdadangog kami sa morning hirit from Nor Rotogal ng Mayaw, Uwas, Albay. Good morning, Tabi. Sa pamilya Rotogal, yan po sa Uwas Albay. Salamat sa pagdangog. Para sa kuya po kaan, buot muffler implementation po, about muffler implementation. Anas man sana po tara, maski daipong pansukol, riparohon man po, iyo PS o mga oragon sa kalsada, nagpapadalagan. Ang hapot ko, sisay madakop. Yun na nga na ang pigasabit Tabi, mananggan. Duman sa US, may mga sensor ang mga tinampo. Buda, may mga device hindi. Kaya lang, ito baga, first world country baga ang US. Kita, mga tugang, dahil pa man kita duman makakabakal kiaro ka ng mga gadget, di ba? Kaya, may problema kita pag abot sa implementation. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. 5:30 na. Naligo ka na ba? Headlines kan mga bareta kasabay si News Director Mardela Cruz. Good morning, Paringmar. Anong latest dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tawantabay. Headlines ko niyan. PNP, preparado na sa posibleng epekto ng bagyong Ovet. DSWD, pinalarom sa Blue Alert bilang preparasyon sa bagyong Ovet.
dating Deputy Special Disbursing Officer ni Vice Presidente Sara Duterte na stroke. Pantang DBM, Secretary na Pigdepensaan and Program Appropriations sa 2027 budget. Sobra sang 14 billion pesos na pigtagama para digdi o gido ni Maray kan Senado. DSWD tingin kanya ang mga magurang na dangogo na sindihan ng mga aking sarong. Pilipinas, makikipag-uron sa Meta Singapore kontra online groomers. PNP bukas man sa konsultasyon sa active school shooter drills. Nationwide active shooter drill ngunyan aldaw, ipinagokta kan DepEd. Inador Lauren Ligarda extended a medical leave. Sigon sa mga impormasyon na nagluwasali sa Senado. Amerika, nagtaunin duwang patrol vessel sa Philippine Coast Guard para sa rescue as in oil spill response. PNP, nagpatanid sa mga AI-generated na mga retratong naka-uniforme ng pulis. Cellphone na itinago sa ikinabuhay ng babae. Nadakop, matapos mag-ring, silong kay Bucor Chief Gregorio Catapa. Pali, cellphone? Ako, Natinago? Anong yan cellphone? ilalaog duman sa Bureau of Correction sa napipriso duman so sa iyang partner. Okay. Tuadom. Mga style kang palusot, Oo. cellphone, pagkatapos mga droga, dan modus, iyon, tignan ako siya kinabuhay kang mabayi. Nako, pangyari sa mga baka. Kaya, ang mangyari ito, ang sabi, nag-click nyo ng Bucor, asin ko na po magpa-inspection ang mabisitang misis, dahil sa pwede mag-conjugal visit. Ano ba yan? Cellphone na, as in cellphone. Dako na pa ng cellphone. Yan ni Senator ni Congressman De Lima, paano ngayon nangyari ito? Paano yan? Baka sinusok lang sa underwear? Ang sabi kang mga gwardiya, nilog dahil sa ikinabuhay. Nako, pangyari sa mga baka. Alright, magkararga na kung kaya pang umabol. May oras pa? Tamay umento. 2.31 sa imo. Nako. Tamo ni John, piso. Mga 1 o 1 pesos and 8 centavos. Then na kaya na. Ano ang latest pa rin sa Iran, Buda, US? Then naman nagkasaroon doon eh. Di na nagkasundo baga. Pati nga ni Oman, patakot na ni Trump. US President Donald Trump na may nagkipagkasundo sa Iran Nako. sa pag-agi sa Estrecho de Hormuz. Oo. Magtultol ka ngaya. Takunday ngaya. Bumba ni Padara ko sa imo. Isal Batana. Okay, so yung VP, ang mga ebidensya na pagkaaga, minapabati pa lang sa mga paranangog mo. Oo. Diyan sa Misibis Haven, sa Amiyan, Misibis, Agosto Balaguer, Carlo Gagante, Jonadel Gagante, Maria Joy Balaguer, Abby Del Valle, Jelen Bariso, Adeline Rose Malyaro, Ami Basanta, Gloria Sanchez, Joseph Laudenio, asin Wilmar Batalier. Iyan. Salamaton po sa pagtutok ha. Pero may nakaantabay yun ano? Yeah. Mga taga Misibis. Opo. Misibis Haven. Oho. Okay. Kung gusto mo tatago, dumang pili ka dumaan. Iyan ano? Harayo na gari. Harayo na gari. Magasto naman sa diesel duman. Magasto naman sa diesel. Di, banta. May parusog man. Sabagay. Okay, yung meeting. Ang ito dyan, Compiwise Enterprises. Hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo at Compiwise na yan, tanda mo sabing konektado mo sa inman sa mundo. From Newsbay, sinipon si Mardela. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Thank you, Paring Mar, sa mga headlines na yan. Hali po dyan. Mga tugang sa news base kan GCGB. Sandali lang, apudan ta daw ang pag-asa, aramon ta daw itong pigatram ni Paring Mar na maraot na panahon na pinaghandaan. Kan sa tuya tabi na mga kababayan, dyan tabi sa pag-asa. I mean, sa kan gobyerno, lalo na sa mga kapulisan. Good morning po, Miss Alexis. Ano ang latest sa forecast? Go ahead, tabi. Yes po, para po sa tuyang latest na weather forecast and update, ngunya na aldaw, ang expected ng weather condition sa bilog na Bicol region is partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lamang na mga pag-uuran as in pagkikirat at pagdaguldol ang ma-experience no, sa bilog na Kabikulan. Moderato sagpod sa makusog na duros sali sa Timog Kanluran ang iiral na may katamtaman sagpod sa makusog na pag-ano nin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa latest naman natin sa tigbanday ng itong si Bagyong Obet, nagluwas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility, Kasubangi na 11 p.m. Sa ngunyan, itong si Typhoon Saudel na formerly si Obet ay nasa distansyang 1,185 kilometers sa east-northeast ng extreme northern Luzon. Maliban dito, igwa pa kitang tigbabantayan na saro na bagyo sa medyo ibaba lang nito ni Typhoon Saudel or ni Obet, itong si Tropical Depression Atsani. So itong si Bagyong Atsani na nasa luwas din ng ating PAR ay nasa distansya namang 1,760 kilometers sa east ng northern Luzon. Itong duwang bagyo na ito ay ito man expect na direktang makakaapekto sa anumang bahagi ng Bicol region. So ngunyan na aldaw, pati sa mga susunod na aldaw, ang expected ng weather condition is generally fair o maliwalas na panahon. Bali yun po sa tuyang weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruy River po. Opo, good news pala to, palabas na siya sa PAR, boda day man ki maraot na pwede mag-apiter sa Bicol o sa Pilipinas, tabi Miss Alexis, Opo. Nakalaog nung alas 5, kaso hapon ay nagluwas lang din nung alas 11. Very good. Okay, sa sunod din akong pagbabantayan paano na medyo delikado, Opo, waraman po. Okay, salamaton Miss Alexis, mabuhay ang Pag-asa. Opo, magalis. Thank you so much mga tugang Alexis Rivibar sa Kabugtakan Kampanahon. Ngunyan pong aldaw din Martes, 25 kan Agosto. Yan ha. Si Obet naglaog luminuwas. Tabi mga tugang sa PAR kaya at least kaya baga mainit na sa satuyang palibot. Actually sa totoo lang, kon pangon yan El Nino Junior, pakamon yan taguran El Nino, kaya lang yung pingalasan ta kung nata El Nino siya, pero kadakol na kwan, kadakol niya tabi ki ano nga nangapod kayang kadakol niya ki dengue cases sa Legazpi asin sa ibang parte Canal Bay. O bueno, ibang kita mga tugang kay Joshua Bino, aramon ta daw ang dagdag pang report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Oo. Go ahead. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Na dagdag niya tong Bareta BP Henry 8 oras na inabo kana operasyon kan Bicol Medical Center o BMC duman sa Naga City dyan BP Henry sa sarong pulis na napatulan kan sa iyang kamot matapos tigbason kan na pinagrespondihan kaining nag-aamok na lalaki. Kinumpirmar ka na unang bita ng ospital na nakapag-conducir sinda min multidisciplinary surgical performance o igwa BP Henry min multidisciplinary surgical team
na nagkondusir din 8 oras na operasyon Oh. para maisugpon itong naputol na kamot kan pulis. Maray tayo ni BP Henry na pinaghahangaan ngunyan kan mga Bicolano dahil talagang bako basta-basta na ginibong operasyon kan nasabi ng ospital. May kinaraman nga na sa pagsumpon kan naputol na kamot. Mga grupo ng eksperto halik sa Bicol Medical Center na nag-conducer kini, partikular na mga surgeon, anesthesiologist, nurse at iba pa na mga espesyalista na yaon dyan sa naunang dito ng ospital. Susog sa official statement ng Bicol Medical Center, ang pasyenteng inita di BP Henry, iyo nasa irarumpa ni close observation. Asin may mga procedure pang igigibuhon sa mga masunod na aldaw o kaya sa mga masunod na timana. Nakatutok ang mga espesyalistang doktor sa kondisyon naunang Police Benita BP Henry na iyo si Police Staff Sergeant Noli Milante Miranya. Kung matatandaan sa BP Henry, nakaaging Sabado magresponde ang grupo kaini ni Police Staff Sergeant Miranya sa nari sa binindang reklamo. May kinaraman sa sarong lalaki na nag-aamok, pigtutubudan, may mental health condition. Nagabot ni Henry ang grupo kaini ni Miranya duman sa pinangyayarihan kan insidente asin pigtauron ko na kaini suspect. Alagad sinugod ini BP Henry kan na suspect, armado pala nin tabak, tinigbas ang polis, nagsapar nin lugad sa pandok, asin naputol mismo ang sa iyang walang kamot. Sagkod na dinalagan ini sa Partido District Hospital, asin na inilipat man sa Bicol Medical Center, kung sa induwa na BP Henry, sinugpon to sa iyang kamot, sa pagiman kan sarong bako basta-bastang operasyon. Ragkod sa nasugpon man talaga ini, pero kay puwantang mag-agi, di ba pang mga procedure asin talagang nakonsumo ng pirang aldaw para magparahay. Pwede kay ni BP Henry, so Police Regional Office 5, sa pagiman kan liderato ni Police Brigadier General Erosito Miranda ang Regional Director, iyo ang tinakwan ang polis nini nin medalya ng sugatang magiting. Saro sa mga mapisibing award kan mga wounded personnel na nalugadan sa tao kan paggibukan sa iyang trabaho. O kaya sa ngunyan, tabi BP Henry, iyan ang suspect ka na tigbason kay ni polis, pinaputokan man kan mga pag-iribang polis, tinamaan BP Henry sa hita, kaya idinalagan man ini sa ospital. Sige nga, yan ang Bicol Medical Center. Nasa Kamsur yan, di ba? Naga City, BP. Naga City. Bicol Medical Center. Actually, na-curious man nga kang kasawapon, kan madagong babinareta nindo, yan na. Kung paano sinugpon sa Guramoy, ang napuputol pa lang, kaya ng sugpunon mo niya, ano? Diba yun, mabilib kita sa mga doktor? Bilibon niya ni. So, actually, trending ini BP Henry online. Sa as in talagang putol na kamot. Pagtipuasan suduwang yung nga ni, parte. magsususog baga Ibig duman sabihin, sa... May tanak ko sumuro. Napurot pa. Ibig sabihin niya, ang pag-operate kay ito, BP Henry, sinugpon sa gabos, so to lang, mga saradit na ugat. To lang, so kulit, so laman. Di ba? So mga ugat pang saradit na ugat, tigsurugpon pa yan. Ari nagkurang mo yung naputol. Kamot mismo. Sa kamot? Sain gigis, tanggurangan, sain? So kamot niya mismo. Subong kamot? Subong kamot, Subong kamot niya. Nailing mo na. Ang pag-iisip ko yan, guramoy. Baka pala ito guramoy pala, buong kamot niya naputol, braso. Oo. Buong braso. Ang naputol, hindi mag-BP Henry sugarit, pulsuhan, Iyo. Baka mo palang guramoy. Iyo naputol. Tang nasa isip ko, guramoy. Subong braso pala ang naputol. Subong
Ini sa may riluhan, sa may pulso. Yan. Yan na putol. Grabe pagkatig ba sa Ah. iya kan suspek ano? Nagpangbulo kay ining duwa. Oo. Armado pa lang so tanatumba kay pulis. Oo. Armado pa lang so lalaki. Tinigbas. Grabing kusog ano, grabing taram kan sundang. Iyo. Oh, so meaning iyan na buong Mataroon. kamot niya iyan, so braso niya, iyan na buong kamot niya na pangkapot mismo. Diyan pala naputol sa may riluhan. Yata, ini Yan. nga ning pulis, kan naputol sa pamot niya, nagpara lakaw-lakaw pa BP Henry, kapot-kapot so braso, Oo. so kamot, nasa baba na, Pangyari sa maabak adi. Grabe ang kanya, grabe ang... Tapos siyempre may dugo bagay ito, baka madugo na no? oho, Diba yun man na, bilib kita duman sa mga doktor na guminibo ah. correct. Okay. Kaya, iyan BP Henry, na uron-uron ngun yan, sabi nga Trending, talagang matibay man ang Bicol Medical Center nakasumpon BP Henry ning kamot. Oh, Naputol tapos sa talaga mga ugat ka totalmente. ito, sa mga ugat, sinurosog yan. Tanganing magpangsyon So, gyari, so kamot. Kaya sabi ko man sa statement ng hospital, 8 oras BP Henry, Oo. inabot sinda para Operasyon. masumpon sa kamot kan pulis. Okay. Ayan, sabi BP Henry, ang dagdag na storya, katuwang ang PYZ Enterprises, Joshua Mino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwa. Ako talaga, na-curious talaga. Talagang ko kasawapon, guramoy. Pag guramoy, baga junior, finger, di ba? Finger. O yan, ito pala, subong braso. Subong braso pala mga tugang sunaputol, subong kamot na didi sa may riluhan ng God. Sa may riluhan, o whether sa wala or sa too, so riluhan, tabi ang ano yan, ang tinigbas. Hello, good morning. Good morning, amigo. Makuha mo sa mga ngaran ka itong team na nag-utira. Iyo nga, dita gusto kong makauron talaga. Pinano ito? Ikaw naman talaga kung nadangog na ngayon pag napuputol ngayon. Pero ang dangog ko, amigo, so din na utas. Iman yun kung ang lakaw-lakaw, naglakaw-lakaw, so kamot na sa baba. Pinano ito? Diba yun, ano? Nahiling ko ito sa mga litrato. Oo. Makangiri talaga. At ayun na nga ni. Pero talaga, so tali abilidad kan mga doktor ta na nag-isip kung paano ito inadala na suliton. Pero importante, makuha ata sa ngaran ka itong mga ito. Sa mga doktor ko ta, ano, kung pwedeng i-devolve ito kang kuhan, i-devolve kang kuhan kang... Lalo na ikabipi, dapat pasiguro ka. Dapat nakalista sa imo sa mga ngaran ka ito. Yung manangga, tapos pagsulit. Latason ta kang salbatana ka. Iglang naman sa isip ko kasubago yan eh. Kundi, abo ko karaman si Joshua. Aram ko na sa padumanan kaya kang pagkakalas mo sa bago. Gari aram ko na, tagari ko sa kong aramon ko na, paano ito? Okay. Dapat nakalista pero ito. Iyo ba sana? Pero at least aram ta sa ospital. Iyo, sabi. Pero ang oras an kuang kaan ang gari interval para itong naputol, masulit mo pa. Tagari, may oras yan pare. Iyo, yan, dapat maaraman ka. Oo. Gusto ko anong i-guest ito sa Radio Klinika, kundi sa lamang saro duman sa surgeon na nagpartisipar. Ang aram ko pag-aram ka, hindi man pwedeng kaag sa ordinaryong yelo. Aday pwede. Oo. Pwede, dapat dry ice. Correct. Kaya gusto tag makaurong ko tago sa duman na pwede. Dapat aram mo talaga ito, nganing sigurado. May ideya lamang. May dadalang. Latason tag salbatana ka dyan ha. Okay. Di ba? Ay nako. Hello, good morning. Okay. Di ba? Iyan ang mga abilidad din mga doktor. Hello. Good morning, amigo. Salo pa naman sa biliban mo itong police. Grabe, so maximum tolerance na in-apply niya. Iyo baga ano? Kung iba-iba, hindi. Pwedeng gada na ito? Ita, so consider lang ito na matinding ano sa imo. Iyo baga attack yun eh. Ha? Bata so suspect, gara may mentally challenged so suspect eh. Yung nga eh. Pero araw ka doon na sa sitwasyon ka ng araw. Kung iba-iba,
Nay na. Kunya magi mo ka nagipaging. Siyempre buhay mo naman magkano. Pero bilib ako naman na play. Yeah. Ano Yeah. biliban mo sa mga doktor? Oo. Nasulit mo. Ade. At ayun na nga ni. Itong piga para. Ang kulabay, pigisip ka sa hapon, muro, guramoy, ito pala, buong kamot. Buong kamot minggo pula. Sa may rest part halimbawa. Minsan nga ni naugatan niya sa may pulso. Pero ito ba ade? Yeah. Kunya pa. Yeah. Sa mga matibay sa mga doktor. Iyo nga ni. Pero may limitation mga ng pagsugpon. Garay guwayan Kimang, kaya gusto ko tang ma-interview lamang sa may feature sa programa. So saro lamang sa doktor na perform duman. May mga bagay mga yun na kaya sugpo noon. Iyan ang ihapota sa inda. Yan ang napag sa masunod. Assignment mo yan ha. Oh, yan ang ayang gusto kong ihapot eh. That is your assignment. Oo. Okay, Migo. Okay, Bigo. Salamat. Ha? Ang lalaking Yan ang gusto kong ihapot sa inda, mga tugang, pag may makaurong kitang doko. Baka lamang ko makontakta sa medical center chief kang Bicol Medical Center, ha? Mientras tanto, nasa linya po, mga tugang, si Jomar Bien. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong kalibre 45 badil ang voluntaryong isinuko sa Malilipot Police matapos na katukon kan mga autoridad ang residensya kan unang bita na persona sa impormasyon na nakuha kan DCGB News salik kay Police Major Joseph Militante, ang officer in charge kan Malilipot Police, na nagpapadago sinda kan Oplan Adper Revitalized Katok Operation sa mga may sadirinin badil na daina narirehistro, narirenyuan sa indang mga lisensya asin sarong residensya digdi sa Barangay 1, Poblasyon Malilipot Albay ang sa indang binisita kanakaligis na daw para sa Oplan Katok. Asin matapos na mapag-araman ninda na ang sarong residente kanaon ng bito na residensya sarong dating legit gun owner, pero dainan aloy ng panahon na dahil na-rehistro ang sa iyang baril ang suspect o ang persona dahil man sa residensya and ang mga kapamilya iyon voluntaryong isinuko ang sarong kalibre 45 pistol na may markang score, pero iba ang sarong steel magazine na may na bala ang armas, may expired ng firearm registration, asin may considerar ng illegal. Padagosan pangapudan ni Police Major Militante sa iba pang gun owner sa Banwaan kan Malilipot na kung pasuna ang dokumento kan sa idang mga baril, voluntaryo ng isuko sa mga otoridad nga ni na dai masangatan kan kaso. Yang BPN mga informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa Aluan. DCGB, Baretang Bareta. Doon tayo daw natabi yung nagkapera ako dyan. Magbabalikan morning hirit, magalipas, mga tugang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Smile always! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Sabi kan texter ta, may mga arog naman talaga kan rain na sitwasyon magin sa Singapore nga ni, dakol na mga sisurog punduman na nagkakapurutol na parte kang lawas kan tao. Anday lang nila kaya gibon, ang liog, yung manangga junior. Tapag naputol na ang liog mo, yan anday kayang gibuhon manangga. Pero may nagkakasurog po na tabi na mga, ano yan, mga parte kang lawas kan tao. Alright, sige po. Sabi kan sa rotang texter, ngunyan, reaction to, sandali. Pwede sabay na mga mag-asawa, sobra ribok, nakupon man. Yan, pwede. Pwede man. Good morning, sir. So, kadiwa na bagas, 20 pesos ang kilo, ningas kogon, digdi sa ginubatan, wara na barang. Talaga? Iaputa daw kung nawara man ang, man ang gada, kung nadangog na. Good morning. Pigistriktuhan ang mga POJ jeep, uyan sa Naharaluyo na, nakahasard mga kutsi buda, baka nakapark. Dai na sa saway, dapat gabos bako sana ang mga public utility jeep. Yan. Good morning, Tabi. Pabati po, happy 70th birthday sa kuyang papa na si Eliezer dyan sa Saknangan, Pilar Sursogon from Malu. Okay, sige. O bueno, ang mga bareta, mga tugang, susunod na. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6 na ninaga.
GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw ngunyan mga tugang na Martes, Agosto 25, headlines kan mga bareta sa lado lokal. Mga aspiranting kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan elections sa Nobyembre 2, piging ganyar kan Comelec Albay na magatindir sa pre-COC filing orientation seminar sa lambang lokal na gobyerno. Uplift program kan DSWD, planong gibuhon ng digital and distribution sigon kay Ako Bicol, Assistant Regional Director for Operation, Attorney Michael Jerome Villena. Sa lado nasyonal, DSWD, ipiniraram na sa Blue Alert bilang preparasyon sa Bagyong Owen. Sa ibang nasyon o kaya dating DepEd Special Disbursing Officer, ni Vice Presidente Sara Duterte na stroke. Sa ibang nasyon, Syria, naggalaom na magpapadagos ang negosasyon sa Israel, may kinaraman security deal. Business News, presyo kang produktong petrolyo, may umento ngunyan aldaw nin Martes, efektibo alas 6 ninaga. Sports News, Coco Gauff natokdol ang second title sa Women's Cincinnati Open title matapos pamarangkalon si Jessica Pegula sa final. Health News, school violence prevention dapat magpon sa harong sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Biging kanyar po kan Commission Elections sa Comelec Albay ang mga aspiranting makandidato sa barangay asin sangguniang kabataan election 2026 na mag-attender sa pre-COC filing orientation seminar nagigibon kan sa indang lokal na gobyerno. Sa entrevista kan DCGB News kay Comelec Albay Provincial Elections Supervisor Attorney Maria Aurea Bunao, sinabi niya na an orientation seminar may katuyuhan na magiyahan ng mga aspiranting kandidato sa tamang proseso asin mga rekisitos sa pag-file ng Certificate of Candidacy o COC. Matatandaan na inutang na pabareta sa DCGB News na dakol na mga propesto sa Kongreso ang natatarget na i-postpone ang barangay asin sangguniang kabataan elections. Ngunyan na taon na singibo na sa Nobyembre 2028. Alaga tinawanin doon ni Bunao na malawas man o dai ang eleksyon sa Nobyembre 2, 2026 dapat preparado manggiraray ang mga aspiranting kandidato. Kung malawas man po o di malawas ang eleksyon, dapat preparado ka. Kung sa preparasyon mo, mag-attender ka dyan sa orientation, then mismo gigibon sa indong mga munisipyo. Attorney Maria Aurea Bunao sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, an uplift program kan DSWD pagkokonsiderar na primerong lakdang para maging digital na ang sistema sa pagtawin ayuda sa gobyerno. Inan sinabi ni DSWD Assistant Regional Director for Operation Attorney Michael Jerome Villena sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Villena, sa bagi kan digital payment dahil na kay puha na magpila nin halabaan mga beneficiaryo tangani makakuhanin ayuda hali sa gobyerno. Alagad sinabi niya na saro sa mga agyat na kinakampang kan DSWD ang implementasyon kang programang ini na iyo ang nawara nin bank account ani ba o digital wallet. Mientras tanto, sa Bicol Region, sinabi ni Villena na apera sa mga beneficiaryo kan 4Ps. Asin walang gutong program, sobra sa 181,000 na households man ang maresibin ng 2,000 na asistensya. Siraram kan uplift program. Katuyuhan ka nasabing programa na magtaunin pinansyal na tabang sa mga pamilyang low income na naapektaran kan pagtaas kan presyo kan mga produktong petrolyo dara kan naging tensyon sa Medyo Oriente. Ang uplift ay direktiba mismo ng ating Pangulo para po matugunan ang geopolitical conflict po na nangyayari sa Middle East. Si Attorney o sa DSWD Bicol Assistant Regional Director for Operations Attorney Michael Jerome Villena sa iyang konfirmasyon sa DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, dagdag na report, hali po dyan sa luwan. Nasa linya po si Jimmy Nasalita.
Mantinido pa ang pagrarasyon ng tubig sa nagkapirang purok sa barangay Travesía sa Ginubatan dahilan sa maski nagtatagaura naman alagad ay pakayang suplayan hali sa source sa barangay Mabalod dahilan sa daypa nakakabalik sa normal ang burabod matapos kan sigidong tag-init kan mga nagtalikod na bulan. Ini ang sinabi ni Engineer Wilfredo Arevalo Jr. ang pamayukan waterworks system digdi sa nasabing banwaan. Sa iya ang alternatibo ko na pwedeng mapagkuhanan in source hali sa buruk-burukan sa mauraro alagad tal kumuista dahi kayang sumakat sa Travesía ang tubig. Remedyong pag-iisip kan waterworks system iyuan mag-develop nin mga spring box para mag-serving reservoir titipunon ang tubig hali sa saradit na mga burabod kung sa iniyo ang papabuluson sa mga maabot na aldaw sa purok 5, 6 asin 7 sakop kan barangay Travesía habang dahil pa nangyari sigon kay Engineer Arevalo mantinido mo na ang water rationing sa barangay Travesía Ginubatan Albay sa pangaran kan PYC Enterprises Jimmy Nasalita DCGB News. Bubuksan ang bagong public cemetery sa barangay Tinago, Kamalig, Albay sa Setyembre 8 ngunya na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Kamalig Mayor Caloy Baldo, sa iyang sinabi na pinaayos na ang Campo Santo sa Tinago para giraray mabuksan kan publiko. Sa publiko, sinabi ni Baldo na nag-alokar din pundo ang lokal na gobyerno sa proyekto na makipagtabangan sa probinsya sin iba pang kagadanin tabang pinumpirmarman kan opisyal na magkakaigwa nin opisina ang Campo Santo tanganing Garo na Memorial Park ini. Siniguro man ni Baldo na magiging orderly ang bagong public cemetery sa Sendang, Banwaan. Actually, nangagad-agad lang po kita, then sa din munisipyo, then si probinsya nagtawa man po sa tuya. Para naman po, kumbaga, may ayos pa po kasi inailita man po minsan ng mga sementeryo talagang bako-orderly na. Mayor Caloy Baldo kan Kamalig, Albay. Mientras tanto, Josefina Belmonte Duran Hospital, Provincial Hospital, sa Ligao City, day tulos maakseptar nin mga walk-in na pasyente. Nata daw sa report ni Karen Ala. Naguna basta-basta ipa-prioridad kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao an mga walk-in na pasyente asin mga non-emergency cases. An rason sigun sa manyamiento kan ospital na ipinag-abiso sa paagi kan Facebook. Nasa full bed capacity sa presente an nasabing ospital. Gustong sabihon panuunon ngunyan ang mga pasyente sa ospital kung may mga walk-in o bakuman talagang emerhensyang maray, sinabing kaipuan guna na makapag-coordinar kan mga inis sa saindang attending physician. Mantang ang mga emerhensya asin mga sitwasyon na kinakaipuan ng gad-agapan, iyon ang gad ang ipaprioridad sa mga oras na ini. Karen Ala, DCGB News. Bayanihan para sa balikbayang manggagawa. National Reintegration Network Fair ilalansar kan Department of Migrant Workers sa Bicol diyan hapon. Angel Mostaza sa report. Ilalansar kan Department of Migrant Workers Bicol ang balikbayang manggagawa National Reintegration Network o BBM-NRN Fair at sa napagkahapon sa sinang panrehiyon opisina dyan sa Alternate Road, Barangay 16, Legazpi City. Sigun sa ahensya, parte ini kan padago sa mga lakdang kan gobyerno na mas maging accessible para sa mga overseas Filipino workers sa mga programang makakatabang sa inang pagbabalik sa nasyon. Katakol ginipigin kaniya kanasabing ahensya ang mga OFW, returning OFW, asin sa ilang mga pamilya na magpartisipa sa nasabing aktibidad para makakuamanin mga informasyon, serbisyo, asin iba pa. At kasabay kaini, nakatalaan man na magpartisipa sa nasabing aktibidad ang mga personahes asin na matangro man kan sa mga serbisyo, asin programa ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA, Department of Science and Technology Bicol, kasabay pa ang Commission on Human Rights, Department of Social Wealth and Development, Social Security System, DOLE, asin ang TESDA Bicol. Tugdag na barata, Ian Zalmustaza, DCGB News. Mientras tanto, alarmaryo may dagdagman na report hali dyan sa luwa. Dakol naman na daing trabaho na matatabangan ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi dahil planong mag-hire ng isang gatos na mga kaswal na empleyado.
Ini pagkatapos na inaprobaran na kan sanggunian palunsod ang ordinansa manungod sa pagkrear kani tanganing madawa na naman in budget pigabosolinin ni City Councilor Alan Ranyola. Sa justifikasyon, ang Legazpi City, deklarado na kan Department of Finance na first class city, hali sa second class category, kaya po naman mag-increase ang employees capacity para mapagayon panalo ang serbisyo kay po ang dagdag na mga empleyado. Kaya dahil pagduwa-duwan sa gunang palunsod na ini inaprobarana. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, mga tugang 12, makalipas ang alas 6 ng pagkaaga. 4.5 milyon na kantidad din ebidensya sa ilegal na pagsisira na kumpiskar kan PNP. Bicol, Joshua Bino sa report. Mas pinagpapakusugtangon yan kan Police Regional Office 5 o PNP digdi sa Bicol Region ang sa indang kampanya kontra illegal na pagsisira sa mga kanagatan na sakop kan na rehiyon. Saro kay ini sa mahigot na pinagpapagbantayan kan PNP Bicol, sararon kan liderato ni Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda. Kung saan sa laog sana din sarong simana nakapagkondusir o nakapagkumpiskar ang mga kapulisan ng mga ebidensya na minakantidad ng 4,539,550 pesos. Magpun ini kan Agosto 17 hanggang Agosto 23, 2026 kung saan ang manlain-lain na mga unit kan kapulisan digdi sa Bicol nakapagkondusir din 16 na mga operasyon laban sa illegal na pagsisira na iyo ang nagresulta man sa pagkakaristar ng 53 na mga individual. Sa mga Police Provincial Office, Masbate, ang may pinakalangkaw na nakumpiskar na mga kagamitan as in ebidensya na may nakantidad ni na 3,893,500 pesos. Sinundan man ini ka na Camarinesor na nakakumpiskar ng 334,300 pesos. Katanduanes, nakakumpiskar ng 200,000. Sorsogon, 61,150 pesos. Asin Camarines Norte na may 50,600 pesos. Warang nakumpiskar digdi sa probinsya ka na Albay. Kung kaya sa paagi kayo ni, pahayag ka na Police Regional Office 5 sa ini sa pagpapahiling na talagang seryoso man ang mga kapulisan na darakopon itong mga embulto sa illegal na pagsisira digdi sa rehiyon Bicol. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, sarong dating rebelde sa TV Albay, nagsuko na. Report kay Jomar Bien. Sarong dating miyembro kan Communist Terrorist Group ang voluntaryong nagsuko sa mga autoridad sa Barangay Tigbi sa Banwaan Kantiwi kanakalis na Domingo. Basado sa impormasyon, ang nagsuko sarong 40 anyos na soltero na residente kan Tiwi na dating miyembro kan sarong narumpag ng armadong grupo sa nasabing lugar. Siya nagsurrender sa 2nd Albay Police Mobile Force Company sa direktang supervisyon ng Police Lieutenant Colonel Freddy Harry sa pakikibigtabangan man kan lokal na pulisya asing kan Philippine Army matapos ang serye ng negosasyon. Isinuko man niya ang sarong lumang upper receiver kan M1 Grand na daing serial number. Jomar Bien, DZGV. Mga tugang 15 makalipas ang alas 6 din morning. Mabalik pa ni iba pang detalye kan mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas kan mga patalasta. GB News Express. News Express. GB News Express. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi.
tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Handog ng LGU Jovillar Albay, pinangunahan ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti Artadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutya ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:20 nin pag-aaga. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Senador Bam Aquino isa tahaw kan panagos na mga isyu nin pagbabaha ipinagusulong ang Kadena Act. Naniniwala si Senador Bam Aquino na dapat punduhon ang mga totoong flood control projects
kung na dapat punduhan. Naniniwala si Senador Bam Aquino na dapat punduhan ang mga totoong flood control project siring sa Marikina City as in Navotas City. Sa entrevista kay Aquino sa sarong television station, sinabi kay ni ang budget hearing sa iya giraray na pag-aadalan sa Senado para magamit sa tama ang maabot sa 100 bilyon na program funds sa 2027 national budget na posibleng mapaduman sa flood control projects. Sa mga mangyayari kay ni ang 100 bilyon na iyan pag-adalan asin dapat mapaduman sa tama na mga lugar kung saan ang projects dapat na makabugtak. Iyan ang tinawanin doon ni Aquino sa entrevista sa iya sa pagsasabing dapat ikalidad ang mga proyekto na magagamit siring sa flood control sa Navotas asin Marikina. Or these are the real flood control projects like what we have seen in Marikina and Navotas. Yun ang totoong infrastructure talaga na makakatulong sa tao. Dagdag pa kan sinabi ng senador sa tinawanin doon na dapat napunduhan ang mga proyekto na kasing efektibo kan mga yaon dyan sa Marikina asin Navotas na napatunayan na epektibo sa kasagsagan baha asin bagyo asin habagat. Naniniwala man si Aquino na dapat pag-adalan in Marhay ang distribution kan flood control project siring man dapat gibuhon ng mga prioridad ang congressional districts na dapat na pinagbabaha. Sa inti naman doon na dai basta-basta maako. Ang sinabi sa iya kan DPWH Secretary Manuel Bunuan kan minaging taon 2025 na pantay ang ginibong distribution kan flood control projects maski sa mga lugar na daing baha. Sigon kay Aquino dapat sanang simbagon o dapat dain na nagsimbag si Bunuan na sitahon ang siring na mga pagi. Ipinagsulong man ni Aquino ang sa giraray na pagpasar kan Citizens Access and Disclosure of Expenditure for National Accountability o Kadena Act na midbid bilang blockchain the budget bill para mapakuskas o mapakusog ang transparency asin paninimbagan sa paggasto kan gobyerno. Inaprubaran man kan Senado ang Senate Bill 1506 o ang Kadena Act sa ikatulo asin huling pagbasa kaduminaging Disyembre 15, 2025 sa botong 17-0 na dainin nagkontra o abstention. Sigon kay Aquino 7 bulan nang nakabinbin sa Kamara de Representantes ang Kadena Act maski suportado ini kan mga miyembro kan lower house. Inot nang tinawan kay ni nindoon na inaprubaran kan Senado ini kan Disyembre 2025 sa boto na 17-0. Siring man, mamando kan Kadena Act ang gabos na mga ahensya ng gobyerno na dapat i-upload asin mantineron ang detalyadong dokumento kan budget kasabay digdi ang kontrata, gastuson asin proyekto kasabay ang bills of materials, procurement records asin sa pang digital budget platform. Pinagdisenyo ang sistema ini para masiguro na ang gabos na mga file bukas sa publiko asin dahil pwedeng pakiaraman o dapat na masubaybayan asin pwedeng mabiri pakatulos kan publiko ang mga opisyal ng gobyerno na dahil makakasumite kan sinabing dokumento o mag-upload nin mga peking informasyon mahampang sa administratibo o kaso kriminal na padosa. Kung ginigibong transparent ang budget, matatawanan ang publiko nin kakayahan na bantayan asin aramon ang mga pundo na ipinagbugtak sa mga aktual na paggastos base sa buwis kaini. Para kay Aquino ang pagsasabatas kan Kadena Act sarong paagi para mas mahiwas ang paghiro asin masimbagan ang pangapudan kan publiko may kinaaraman sa mga controversial na mga flood control. Panimbagon ang mga embelto digdi asin mababawi ang pundo nin banwaan. Siring man bago ng sistema para maiwasan ang sadit na mga problema na pinaghampang kang nasyon. Mientras tanto, preparado na po ang Philippine National Police o PNP para sa posibleng epekto kan OBET sa nasyon mantang nakalawag ini sa Philippine Area of Responsibility o para sila na po na bagyong OBET. Sigon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr. na nagkoordinar na ang kapulisan sa lokal na gobyerno o sa local government units in kaso kay po na mapautob ang preemptive evacuation para masiguro ang kaligtasan kan mga residentes na bako man limitado
sa emergency deployment ang pagresponde kan PNP in kaso maglala ang kondisyon kan panahon. Pigalaoman na makoordinar ang mga police unit sa lokal na otoridad para magtabang na protehiran ang mga residente sa mga lugar na madaling bahaon asin iba pang peligro na darakan maraot na panahon. Matauman ang pulisyan in transportation assistance sa mga commuter na maapektaran in kaso magkaigwan ng pagbaha dahil sa makusog na pag-uran. Dagdag pa sa pahayag ka ni PNP Public Information Chief Colonel Allen Reyco sa sarong press briefing. Pinairarom po o ipinairarom na sa Blue Alert ang Department of Social Welfare and Development Command Center bilang preparasyon sa posibleng epekto kan bagyong Obet. Sigon sa DSWD, sa pagin ni Assistant Secretary Irene Dumlao, ibinaba sa Blue Alert ang status kan ahensya gikan sa Red Alert matapos ibaba ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC na level kaini. Sa sarang memorandum kan nakaaging aldaw. Sa pahayag ni Assistant Secretary Dumlao, apisar kan pagbaha sa alert status o pagbaba sa alert status, padagos man naggiraray ang pagbantay sa coordination kan DSWD sa iba-ibang ahensya de gobyerno asin mga lokal na gobyerno nangangaiponin tabang para sa nakaaging bagyo asin enhanced habagat. Sinabi ni Dumlao na nakahanda ang DSWD na magresponde sa anuman na posibleng epekto kan bagyong weather disturbance. Sigon sa DSWD, igwanin 3.7 milyon na family food packs sa strategic hubs, spokes as in last mile areas sa bilog na nasyon. Igwaman ng 369,000 na kahonin family food packs sa Luzon, Disaster Resource Center, 512,000 sa Visayas, sa 174,000 sa Mindanao. May nakatagama man na 667 milyon para sa mga posibleng disaster response operation. Hinaga ni Dumlao sa publiko na mantinidong handa asin magdangog sa abiso asin mga tugon kan lokal na opisyal para maiwasan ang anuman na insidenteng posibleng darahon kan maraot na panahon. Daipa maisasalang kan House Prosecution Panel sa witness stand ang kan Senate Impeachment Court si Edward Fajarda, dating Special Disbursing Officer o SDO kan Department of Education na nagkapot kan confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte sa pagdangog kan Senate Impeachment Court kasuhapon. Sinabi ni Presiding Officer Senator Judge Francis Escudero na nakaresib ang korte ng surat asin medical certificate gikan kay Fajarda na dati nang sinugo na maghampang sa pagdangog kan sa mga petsang Agosto 24, 25 asin 26. Sinabi ni Escudero na naka-confine sa ICU para sa observation pero naibalyo ni sa regular na kwarto dahil sa stroke na sinapar kay ni sa lower backside kan utak. Siring man sinabi ni Escudero na bago excuse si Fajarda, sinugo kan korte ang head of Senate's Medical and Dental Bureau na si Dr. Siso na examine ang witness asin i-validate ang medical findings kan sa iyang doktor asin magsumite ng report sa impeachment court manungod sa kondisyon ni Fajarda kung talagang dahil ni pwedeng magtestigo ngunya na si Mana asin kung rin siya pwedeng magtestigo. Nagagad man si House Lead Prosecutor asin Batangas Representative Jervil Luistro sa korte na opisyal na kopya kan medical certificate ni Fajarda bilang pagrespeto sa biso kan doktor na magpahingalo ini sa laog ninduwang simana. Nasabutan ninda ang medical certificate sa pag-issue kan Agosto 20 asin ang duwang simana matapos na sa September 3 na aldaw ni Nueves. Dahilan digdi hinagad kan prosecution na ireserba sa September 7 para sa presentasyon para kay Edward Fajarda. Mga tugang sa giraray po napiglinaw kan Department of Budget and Management na dahil basta-basta magagamit ang program appropriations o UA para sa maski sa anong proyekto. Pahayag ni DBM sa taho kan pagsusulong sa 7.2 trillion pesos na national budget para sa masunod na taon. Sigon sa ahensya kay po na masimbagan na ang kondisyon of funding triggers na pigtalaan kan lay para sa magamit ang unprogram fund o UA na maabot sa 112 billion pesos asin bako man garong blankong cheque na pwedeng gamiton maski sa ini. Pinahimutakan man kan DBM ang pork barrel ini asin pondo para sa pigaapod na mga ghost projects na posibleng mapaduman sa bulsa ka nagkakapira.
Inutang nangapudan si Senador Bam Aquino na ipasar ang Kadena Act o blockchain the budget bill para mapakusog ang transparency asin pampanimbag ang paggastos kan gobyerno. Sinabi man niyang ugido ni Marhay kan Senado kung magagamit sa tama ang sobra sa 100 billion pesos na ang program funds sa 2027 national budget na posibleng mapaduman sa flood control projects. Bako man magkakanigo na sinabi sinabi ni dating DPWH Secretary Manuel Bunuan na patas ang pag-ibon nindang distribusyon sa flood control projects maski sa mga lugar na warang baha. Bareta sa ibang nasyon, mga tugang makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. GB News Express. Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodoran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:35 nin pag-aaga sa Giraray. O kaya mga tugang ipinahayag po kan Syria na piglaoman kaining sa Giraray na magapadagos ang negosasyon sa Israel para sa sarong security deal na maabot na mapahali ang mga puwersang Israeli sa sendang teritoryo. Hinaga ni Syrian Foreign Minister Asad al-Shaibani ang Israel na aprobitsaran ang pagkakataon na ini para sa diplomasya. Alagad, ipinag-insister na panginot na prioridad nguna kan Damascus ang pagpapapundo sa mga pag-atake kan Tel Aviv. Nasangon niya, nagpapautob nin presensya ang puwersa kan Israel sa surwesteng parte kang nasyon kasunod kan pagbagsak kang rehiming Assad kan taon 2024. Lalo pang nagkukusog ang tensyon kan bumbahon kan mga nakaaging aldaw kan militar kang Israel ang Abu al-Duhar Air Base dahil sa aligasyon na gagamiton ini kan Turkey, bagay na makusog na pinahimutikan kang gobyernong Syria. Sigon kay Shaibani, apisar kan napagkasunduan na dati ang pagbugtak nin buffer zone sa irarong mga United Nations garong naglilikay ang Israel na utubon ang kasunduan. Apisar kan kawalan nin tiwala sa Israel, naglaoman Giraray ang Damascus na magresulta sa paggamit ang Estados Unidos para maibalik ang ambos lados na formal na paghuroron. Business News. Business News. Nagumento na naman ang presyo kan mga produktong petrolyo. Epektibo kasbagong alas 6 nin aga sa ultimong semana kan Agosto. Sa pinalawas na anunsyo kan Department of Energy ang presyo kan petrolyo nagumento sa mga minasunod na kantidad. Diesel 2.30 kada litro, kerosene 1.8 kada litro, o kaya 1.08 centavos per liter. Mantang ang litro kan kerosene 95 sentimos kada litro. Mientras na sa anunsyo kan mga kumpanya ng petrolyo na rehistro ang mga minasunod na pump price movement sa Shell Pilipinas, epektibo kasbagong alas 6 nin aga, nagumento ang diesel nin 2.30 kada litro, gasolina 1.10 kada litro, asin kerosene piso kada litro. Aumento sa Petrogas 2.30 kada litro ang aumento, gasolina piso asin 80 sentimos kada litro. Sea oil nagpautob nin 2.31 kada litro ang aumento sa diesel, mantang piso asin 8 sentimos sa gasolina, asin kerosene 91 sentimos man kada litro. Mantang ang uni oil may 2.30 kada litro na aumento sa diesel, asin ang gasolina 1.10 kada litro ang aumento. Sa ngunyan, mantinidong halangkaw ang presyo ng petrolyo sa world market ilan sa panagos na tensyon sa Medio Oriente. Sports News, mga tugang, digdi po sa GB News Express. Natokdol po ni Coco Gauff ang sa iyang ikaduwang Women's Cincinnati Open title matapos dogon ang pareho niyang Amerikanang si Jessica Pegula sa score na 6-2, 6-4. Ang nasabing laban ang kainut-unuting All-American Women's Final sa nasabing torneo sa laog ng 56 na taon pun kan maglaban sinda Rosie Casals sa sin Nancy Richey kang 1970. Nagpahiling tulos ng tibay si Gauff sa primerong set kan mag-restore ini nin dominanting 5-0 lead bago dagos ng isarado ang 6-2. Apisar kan binalo pang magbuko ni Pigyola sa ikaduwang set asin na
idukot ang laban sa 5-4. Makusog pa man Giraryan tinapos kaini ang laban gamit ang sa iyang 5 break points dahil sa trayumpong ini. Patas na sa indang head-to-head series na 5-5. Magayon man ang preparasyon ang pangganang ini kay Gauff bago ang US Open. Lalo na ta magigirumduman na nagkampiyon siya sa sinabing Grand Slam durante kanhuring beses siyang manggana sa Cincinnati. Health News kasabay mga tugang si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Sa tao kan sunod-sunod na violensya sa eskwelahan, sinabi kan mga psychologist, dan prevention dapat magpoon sarong. Sigon kay child psychologist Dr. PJ Bingwasan, kan Psychological Association of the Philippines, na matindi talaga ang pressure sa mga magurang dahil mga kay puwan perfect, kundi at least by consistency pagabot sa values, principle sa sinmaging sa pag-iisip ko ang magkakanigo o bako magkakanigo na dapat i-inculcar sa mga aki. Ipinaliwanag pa ka mga eksperto na dapat rumdumon ka mga magurang na dapat masabutan ninda ang importansya kang pagkakaiba kaninirasyon ngunyan ka mga aki asin kaninirasyon ka ito kan mga magurang lalo na pag-abot sa kung paano ikupayag ka mga kaakianan sa indang mga sadiri. Ilalagawan man kan psychiatrist na si Dr. Randy Dillosa ang bagay na ini bilang magsabot na kaibangan dapat sinda sa pagtalubo ka mga aki. Paliwanag na Dillosa na dahil kita dapat maging magurang sa generasyon na sinabi mataanta. Dapat sabay kita sa pagdakula ka mga aki na Gen Z, Gen Alpha, asin sa mga maabot na aldaw, Gen Beta. Dagdag ni Dillosa na dapat aram ta kung paano sindang mag-isip, asin nabo nindang husgaran, na ang kagustuhan ka mga kakian mo niyan, iyon madangog sinda. Nanuparan man kan psychologist na si Dr. Bingwasan na mga obines ko niyan, may ibang pahagikan pagkapahayag kan silang mga sadiri kumpara sa mga nainot na henerasyon. Health News from Newsbase, Mardela, Jerry Niba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, latest pong forecast na kamugtangan kang panahon kasabay si Alexis Rivivar. Yes po, para po sa tuyang latest na weather forecast and update, ngunya na aldaw, ang expected ng weather condition sa bilog na Bicol region is partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated lamang na mga pag-uuran as in pagkikirat at pagdaguldol ang ma-experience sa bilog na Kabikulan. Moderato sagpod sa makusog na duros sali sa Timog Kanluran ang iiral na may katamtaman sagpod sa makusog na pag-ano nin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa latest naman natin sa tigbanday ng itong si Bagyong Obet, nagluwas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility Kasubangi na 11 p.m. Sa ngunyan, itong si Typhoon Saudel na formerly si Obet ay nasa distansyang 1,185 kilometers sa east-northeast na extreme northern Luzon. Maliban dito, igwapa kitang tigbabantayan na saro na bagyo sa medyo ibaba lang nito ni Typhoon Saudel or ni Obet, itong si Tropical Depression Atsani. So itong si Bagyong Atsani na nasa luwas din ng ating PAR ay nasa distansya namang 1,760 kilometers sa east ng northern Luzon. Itong duwang bagyo na ito ay ito man expect na direktang makakaapekto sa anumang bahagi ng Bicol region. So ngunyan na aldaw, pati sa mga susunod na aldaw, ang expected ng weather condition is generally fair o maliwalas na panahon. Bali yun po sa tuyang weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Rui River po. Mga tugang sinupong nadangog ang DCGB Bareta alas 6 o kaya GB News Express. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Baleran, Nicole Ann Gloriane asin Shara May Leron. Steering man, report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News
News Express. News Express. GB News Express. Smile always. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas Tigdas, Bicol.
Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, John. Balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Oras natin, mga tugang 11 before 7 in the morning. Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on na tayo later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tama ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells in age and regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support na makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong paman OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Dumang kita mga tugang kay Jimmy na salita. Nako, ang balitang to mga tugang may imahin po dyan sa 3rd District. Ano? Na inatake naman daw. Pigparabaradulan, junior so imahin. Maramong daw mga tugang balita ni Jimmy na salita. Medyo sensitibo po ang istoryang ini. Pasensya na po kamo. Jimmy, kami Jim. Yes, hello, Bibi. Naatan kita mo niyan dito sa San Lorenzo Ruiz, Pasay, Paris, dating San Vicente Ferrer. Ano na pagkani? Pasay, Paris? Dating San Vicente Ferrer, ngunya naging Pasay, Paris. Ini nga binagot mo kuan. Oo. San Lorenzo Ruiz na ngunyan, Pasay, Paris. Masarawag ini tabi BP. Masarawag. Masarawag ginobatan. Kaya iba kung ngunyan si Kapitan Vicente Baliata, iniling niya mo ang sitwasyon kaya nga pangyayari digdi, tabi BP, na suimahin digdi sa laog kay ning compound na may harong-harong digdi si Marinay na. Tapos iguanin mga bugtakan ki Kandila, nagpapatinti sa nagdidibusyon. Pinarasa? Pinarasa tabi BP and siriblag na sa payo, sa lawas. Kaya ligi si Kapitan Vicente Bali at tabi BP, pasa ko sa ibang linya kung paano yun na-discovery and ano na disposition kayo na. Kap, maray na aga, si BP Henry po sa angkor sa DTGB. Opo, Kap, maray na aga po. Good morning po, sir. Opo, Kap, pwede po pakidetalye, paano po na-discovery yan? Ano pong nangyari talaga? BP. Go ahead. Madali lang. So, kuan, dahil pa kayo dyan si Jerome. Wala po garing yun. Yung sa messenger mo, ay kuha mo lang sa satellite na yaw ng mga video sa iba, sa messenger mo. Si Kapitan Giraray. Hello, Kap. Hello, good morning. Opo, Kap, good morning. Paano po na-discover iyan, Buda? Ano pang nangyari, tabi? Ang pangyari kay po, nung Sampanong Banji, igwang tao na igwang diferensya. Oo, okay. Tapos, pinag-ringgawan si Mama Mary. Igwang darangki sundang, tinigpas sa Irarong. Oo. Si Mama Mary. Tapos, early in the morning, Sunday, nagbalik yung mismong persona. Opo. Tapos,
biniltahan. Pinag-ano ni Sidak lang gapo. Ay, Yung taga. nako. Kaya nakarunot si Mama Mary. Oo. So, tama ka pa pagkadago ko sa imo, ining persona, may mentally challenged po siya? Igwa po. Ay, nako. Oo. Taga saan po ini? May yung naginibo sa mga pulis. Kasi yaon di nagdumaan sa pulis. Na identify din na igwang paso tao. Opo. Taga saan po ito? Taga Manila po. Taga saan? Taga Barangay Manila. Oo. Baka man po sa barangay, sa ibang nearby neighbor na barangay mo pa, kataning mo? Opo. Oo, okay. So, inot pa lang, kan Domingo, inot ng Dominian, tinigbas niya na? Oo. Hapon na banggi. Hapon na banggi? Oo. Iyo. Hapon na banggi na Sabado? Oo. Okay. Sabado sa kinabukasan, Domingo, igwang mas, Opo. igwang misa. Kaya, dahil naka-iro sa mga nagasunda, igwang darang sundang. Oo. I see. So, nangyari po, kaso rin pong anong alda po nangyari? Domingo nangyari? Domingong aga. Domingong aga. Habang aga, may mamisa. Yaon po dyan itong suspitsado? Oo, yaon din. Oo. Nailingan ng mga nagkasimba, digde. So, pigigibo niya? Iyo. Dahil nakauron ta, igwang darang sundang. Siyempre, maringani po sus ko. Maringani talaga taki so kung so mga yaon dyan nagsirimba. Maringani, kalmado man sa mga nagsirimba. Okay. Ano pang pagkasabot mo ta? Kung baga 2 beses siyang buminalik, talagang iyon targin tatabi itong imahe ni Mama Mary dyan, tabi sa parok sa Kwasay Parish nindo. Hindi ko sa tayo, iyon natripan si Mama Mary. Opo. Anong tama ka? Ining nahiling ko po na unmade of ano po yan na imahen? Iyo. Gibo po sa ano? Ha? Konkreto si Mama Mary. Konkreto? Opo. Simento? Opo, okay. So ano na pang disposition nindo ka tabi kap? Ano po? Ano na pang plano nindo tabi? Ang plano ni Father ito ito po sa Reyes sa San Ligaspe kahit Bishop. Opo. Nariportan po nindo sa police ang kap? Hindi ko lang kung ano speed ba. Igwa dito so secretary ni Father. Iyo po. Mo. Oo. Ano po, saan po namumugtag ini imahen na sa luwas kan simbahan ini na nahiling ko digdi? Sa luwas igwang kuwaman siya. Nasa luwas kan simbahan? Opo. Oh, okay. Sisi po an ko paro kung nasa tabi diyan sa endo sa Kwasay Paris tabi ka. Si secretary ni Father. Oo. Secretary ay in charge digdi. Si Padre si Sepo ang kurapan. Yun tas nasa do tabi John. Ang audio. Hello. Go ahead, Jimmy. Okay, makakaroon niya to. Ano ka po digdi sa simbahan? Secretary po. Secretary. Sepo ang ngaran ka pa kuraparo ko ta. Reverend Father J.C. Omar Socrates Vita, Gisegal. Si Father Vita. Oo. Bistado ko yan. Bistado mo pala nini. Si Opo. Father Omar Socrates P. Vita. Opo. Socrates P. Vita. Yan po siya ganyan digdi. Ito po sa Ligaspi. Sa Ligaspi. So, anong disposition na banggit na ni Ibabalik po sa dati. May magatrabaho na po para pag-abot ng piyesta sa September 28, okay na po siya. Yung mga piyesta pa lang digdi madali na September 28. Oo. Anyway, so thank you so much po. Sa radyo po kita sa DCGB. Pangalan po niya? Darwin po. Darwin. Okay. Thank you so much, Sir Darwin. Okay. So yun may uminabot na tabi bipidig din na restore kay ni karpintero. Ano, sir, excuse. Digdi madali lang picturean ta daw. Yan na. Siyan ma-restore na lang ka na. Magibugara kay bago. Nagkapirida sa baga Jimmy yan. So, sa magibugara kay bago ano? Magibo kay bago? Sandali. Kasi koro nun ta. Ano pangalan ta, sir? Eduardo ano? Broquesa. Eduardo Broquesa. Karpintero ka. Ano ang trabaho? Ayan. Wala ron ako. All around. Ikor pa karpintero. So, BP,
sa karpintero na ma-restore tayo ni si BP Henry Sangkal Apo, sa DCGB. mga pirang aldaw mo tabian bago matapos tabi giraray. Busing. Mga pirang aldaw bago magibo. Mga pinamlag mata na di. Iyo. Di ba yung kano? May idea ka po sa sculpture? Aro ka? I see. Okay. Mga pira pang height ka ang tabi? Hindi ko pa na sukulan. Wala tabi. Sukulon ko kina. Oo, okay. So, ano pa ang gagamitin mong materials giraray tabi? Concrete epoxy. Concrete epoxy. Oo. Susuliton mo na lang ano? I see. Okay. Sige tabi, amigo, salamato na maray tabi sa imong tabang dyan sa Kwasay Parish. Susukol niya, piraan na lalata na. Alasala. Tapig susukol. 90 centimeter. 90 centimeter. Okay. Sa S1. Nasa... Dua ini. Ay, duwa. Kung imahin? Ay, duwa pala ni BP. Sir Darwin, si Sepo ining Sudakula. Ang papa, Our Lady of Lourdes. Our Lady of Lourdes. May nakatindog si Saint Our Lady of Lourdes. May nakaluhod na babae. Okay. Lords pala niyan. Okay, Our Lady of Lords. Okay. So, ulitin niya to. Imahin mangyari ni Mama Mary. Sa tinampo baga, tapos may upstairs digdi. Pagkasakat mo digdi, kay Kudalman, nasa right side siya kan chapel, ay kan simbahan. Tapos siya ang digdi Saint Our Lady of Lourdes and Saint Bernadette. Saint Bernadette. Ining si Saint Bernadette, sa dit ini na nakaluhod siya, hindi siya kulang imahen. Okay. Tinirigbas pala ining inot. Tinirigbas inot, pagkatapos, pinusakan gira, binalikan, pinusakan, nakita kulaw na gapo, duwang gapo. Ang banggi, gapo na dakula, tumbay na po siya. Pero ipa sa pinapugutan, kapuasan po, Domingo, may dala na siyang sunda. May dala ng sunda. Di na inot sa pagpasakiga po. Opo. Sabi ni Father, di tayo sigurado kung iba man yan nung banggi, iba man yan nung umaga. Anong gusto sabihin? Iba man so suspect? Parang ganun po. Pagkabanggi, dahil nahiling. Bangging Domingo. Bangging Sabado po. Tapos Domingo may misa. Bangging sa Sabadong banggi, may nadiscover na yun. Tumbado na si Our Lady of Lourdes. Nung morning na po na Sunday. Morning na Sunday. Pero wala nakahiling. Kinaagahan, mga anong oras na Sunday? Habang nagamita pong alas 8, may dagdigding lalaki na nagdarang sundang. Pinugutan na po yan to. Itus kumarusip, makagirabo. Duwang senaryo. Dahil isikan, Sabadong banggi, kung sisayan to, puminusak digdi sa Our Lady of Lourdes. Kinaagahan, Domingo, may misa, mga alas 8 aga, may nagdigding lalaki, may sundang, tinirigbas na, sagkot ng kaburuan. Nagkaburo ka? Nabigla lang po, kasi nag-humili si Father. Nag-humili. May tarasang kandila. Binato niya po sa gitna. Binato sa tahaw. May sundang siyang daradara. Nagruluwas mga tao. Hindi man po nagluwas. Nakakuha lang, nakatukaw lang po mga tao. Dahil man, maritaw, dahil man ang masiwas kan sundang. Dahil man po, dahil man. Tapos luminawas na. Tama siya pinagtara. Tama po. Tapos yan, huli na po. Diyos kong pangyayari, makagirabo ta BBP. So, parehas pugot sa payo, kan imahen kan Our Lady of Lourdes and Saint Bernadette. Okay. Bernadette lang, wala na Saint, nakaluhod lang siya. Bernadette and Our Lady of Lourdes. Parehas, magkataning suduang payo, sidlag ining lawas kan duwang imahen tabi BP. Opo. Okay. So yan siguro nakareport na pwede kay Bishop. Siguro po, baka si Father po. Okay, thank you so much. So, salamat po Sir Darwin. Okay, so yan tabi BP medyo makangirhat and makaluluya na sitwasyon na piga-atake na iyo na mismo ang imahen
kan sa tuyang mga tutubudan na tagapagligtas ta BBP, and yaw na mismo sa simbahan, sa laugan simbahan. Ang sitwasyon digdi sa sa Masarawag, sa Banuan kan Ginobatan. Pasalamatan ta si Kapitan Vicente Baliat, and igwa po kami nin assignment niyan, on assignment po kita ta BBP para sa saro na naman na sitwasyon na informasyon na di-develop po niya to nung niya na pagkaaga. Yan ang katuyang informasyon exclusive from Barangay Masarawag. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report live from Barangay Masarawag. Ang Bareta alas 7, susunod na. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB